Moien. Mäin Numm ass Louis Ducamp de Hauron. Am Joer 1859 hunn ech d'Faarffotografie erfonnt. Deemools hat ech 22 Joer, haut hunn ech der bal 60. Wéineg Leit wëssen, datt ech 1862 eng éischt Kéier d'Stad Lëtzebuerg besicht hunn, fir e puer faarweg Fotoen ze maachen. Op der éischter Opnam gesäit een d'Fierwerei vun der Stoff a Kleederfabrik am Uelzechtdall op der Polvermillen. Dat war e Quartier vun der Gemeng Sandweiler. Dono hunn ech de Viaduc geknipst, deen d'Uewerstad mat dem Garer Quartier verbënnt. De Bau vun der Bréck war zur Zäit vu menger Visitt grad fäerdeg ginn. Aus strategesche Grënn mécht déi Passerelle e grousse Bou, fir dass ee vum Hiwwel um Helleg-Geescht-Plateau riichtaus mat Kanounekugele konnt schéissen. De Viaduc gehéiert zur Festung vun der Stad Lëtzebuerg. E Bléck op Deeler vun de Befestegungsmaueren an Tierm ass op menger drëtter Foto ze gesinn. De gréissten Deel vun der Festung gouf e puer Joer no menger éischter Visitt zerstéiert, nodeems am Joer 1867 den Traité zu London iwwer d'Onofhängegkeet vu Lëtzebuerg ënnerschriwwe gouf. Glécklecherweis hat ech virun der Zerstéierung e faarwege Souvenir vun der Festung kënnen am Bild festhalen.